Ubushikiranganji bw'uburimyi, bworozi n'ibidukikije bwateguye igitabo ngenderwako kugira ngo iryo hangiro rishikweko, maze umwimbu wiyongere mu burimyi, ubworozi n'ibidukikije, kandi bikingiwe. Ibikorwa nyamukuru byashizwe imbere ni nk'ibi bikurikira: hariho kubandanya gutanga ifumbire n'ishwagara ku giciro kitavuna mu benegihugu, kugwiza no kwegereza abarimyi imbuto zirobanuye kandi zimbuka, gutunganya neza isi ndimwa mu kuyikingira inkikura, mu guca imikobeko, gutunganya neza imyonga, gufata irima ry'ici nk'ibindi bice vy'irima, guhimiriza kuvomera hakoreshejwe imigende y'amazi hamwe n'amapompo yo kuvomera ku misozi, gukingira amasoko, inzuzi n'ibiyaya, kugwiza inyanja zo kwororeramwo amafi hamwe no kugwiza imivyaro y'ifi, gutera ibiti muri wa mugambi wa leta we Burundi urambaye, gutanga ibitungwa vya kijambere biciye mu runani rw'abasangiye urugendo rw'iterambere no kwimisha ibitungwa urushinge, gukingira ingwara z'ibitungwa n'iz'ibiterwa. Mu ntumbero yo kwitegurira irima ryo muci, kugira ngo umwaka wose w'uburimyi umurimyi awukamishe, ubushikiranganji bwarafashe ingingo yo kongerereza umurindi mu gukurikirana no guhimiriza abarimyi kwijukira ibikorwa vy'ici, aho uwu mwaka hategekanijwe kurimwa ku buryo bwa kijambere amahegitari yababa 14,734. Ni muri iyo ntumbero hamaze gukorwa ibi bikurikira: rusansuma rw'amatongo yose ashikana uburinganire bw'hegitari 2 n'izirenga kugira aze akurikiranwe neza, kwegereza abarimyi ifumbire amatoni 7,486.75 hamwe n'ishwagara ingana amatoni 2,372,300. Hariho kandi kwegereza abarimyi amapompo yo kuvomera, ubu akaba angana na 80, gufasha gutegekanya imbuto zirobanuye z'ibigori, ibirayi, ibiharage n'imboga. Ku bijanye no kwitegurira irima ry'agatasi, kuko turabijana, haramaze gukorwa ibi bikurikira: ubushikiranganji bwarihaye ihangiro ryo gutunganya neza amatongo yose ndimwa ashikana canke arenza ihegitari 2 mu minsi itarenga 100. Ayo matongo yose yaramaze gusansumwa, akaba afise uburinganire bungana na hegitari 15,998, kandi akaba amaze kumenyekana, akazoca arimwa kijambere. Ikindi nuko abazokwitabira uwo mugambi bakazoronswa ifumbire bazosubiza bamaze kugurisha umwimbu. Byongeye, abazoba batunganije amatongo yabo neza bazoronswa urupapuro rw'iteka. Kugira ngo ibyo byose bije mu ngiro, harasabwa ibi bikurikira: ku barimyi, kwitabira akamo n'impanuro bahabwa n'abafundi b'indimo basanzwe babakurikirana, guhindura ingendo bakijukira ibikorwa byo muci nk'uko babyitwararika ku mpeshi no ku gatasi, kwijukira kurima kijambere mu gukoresha imbuto zirobanuye, ifumbire y'ikizungu hamwe n'ifumbire y'ibitungwa, gutunganya amatongo yabo. Bayakingira n'inkukura mu kuyacako imikobeko, kuvomera aho hose bishoboka. Ku bagwizambuto, tubasaba kugira umwete wo kugwiza imbuto na rirya ahazorimwa ubu hazoba hongerekanijwe cane. Kwimenyekanisha kandi kugira ngo abakeneye imbuto baze bamenye aho bazisanga. Kwirinda gutanga imbuto zitameze neza, gukurikiza ibiciro byashinzwe na leta ku mbuto. Ku bakozi bo mu bushikiranganji bose, tubasaba kuba intwazangabo z'ukuri muri runo rugamba rwo kurwanya inzara kugira ngo umwimbu ugume wiyongera. Abafundi b'indimo, abagoronome n'abaganga b'ibitungwa mu makomine, tubasabye kuba hafi abarimyi kugira ngo babakurikirane neza mu bijanye no kurima kijambere, bashire imbere ivyo bikorwa kurya k'umwarimu atonda kw'ishure cankwe umuganga agatonda kw'ivuriro, gutyo umurima wononekaye canke umurimyi ahomvye aba ari we azobibazwa ubwa mbere. Kurangira abarimyi aho abagwizambuto baherereye, gutunganya neza ikirangaminsi c'ibikorwa byose bikenewe no gutanga impanuro z'inyigisho z'ingene bizokorwa. Ku barongoye intwaro, tubasaba gushigikira ubushikiranganji mu gushira mu ngiro iyi migambi no mu guhimiriza abenegihugu barongoye. Mu kurangiza, twashaka guhamagarira abenegihugu bose bakorera mu gisata c'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije guhindura ingendo mu gushira mu ngiro iyo ntumbero ya leta mvyeyi kandi nkozi yo kugwiza umwimbu mu kurima kijambere, gutyo haboneke umusesekara wo kubika canke kuzogurisha haba hagati canke hanze y'igihugu. Murakoze.